Usa nga dako an makasaysayan nga pitad para han edukasyon ha probinsya, an pormal nga gin-anunsyo han Eastern Samar State University Main Campus. Kataliwan han opisyal nga pag-abri han ira pinakabag-o nga kurso, amo an Bachelor of Science in Architecture. Pinaagi han opisyal nga pahayag han College of Technology, ginkumpirma nga an unibersidad inaandam nga kumarawat han mga aplikante nga magiging pioneering batch para hit iaarabot nga academic year 2026 to 2027. Ini nga pitad in naghahatag hin bag-o nga oportunidad para han mga batan-on nga taga Sinirangan Samar nga may talento ha pagdisenyo ngan pagplano hin mga estruktura. Mahinumduman nga naglabay la nga tuig, binisita an Regional Quality Assessment Team ha main campus para han Certificate of Program Compliance Evaluation ngan ocular inspection agod masiguro nga an pasilidad, kagamitan ngan kurikulum han unibersidad in nakasunod ha mga standards nga kinahanglan para ha nasabi nga kurso. Tungod hini, an ESSU Borongan an magiging pinakauna nga nag-uusaan nga unibersidad ha bug-os nga probinsya han Eastern Samar nga nag-o-offer hini nga kurso. Dako ini nga bulig para han mga estudyante tungod kay diri na nira kinahanglan pumakadto pa hin mga harayo nga lugar, sugad ha Tacloban, Cebu, o Manila para la makakuha han kurso nga architecture. Samtang ginrelease han ESSU an mga admission requirements para han mga karuyag mag-apply. Una, amo an general admission conditions. Kinahanglan tapos han senior high school ngan waray pa nakuha nga bisan ano nga college courses. Kinahanglan gihapon nga pumasar han skill assessment interview nga pagdudumaraon han program head. Para naman han mga transferees, hira in kinahanglan nga waray pa lumampas ha 75% han program curriculum an nakuha tikang ha iba nga mga eskwelahan ngan kinahanglan pumasar ha entrance test. Para naman han mga shiftees tikang ha mga iba nga kurso ha sulod han unibersidad, kinahanglan may-ada general weighted average nga diri maubos han 85% o 2.0. Ngan para naman han mga second course takers, kinahanglan may-ada na natapos nga degree tikang usa nga CHED recognized nga unibersidad. Gin-aagat naman han pamunuan han unibersidad an ngatanan nga mga interesado nga aspiring architects nga bisitahon an opisyal nga Facebook page han College of Technology Borongan. Ini nga dako nga oportunidad in kabahin han padayon nga misyon han ESSU nga maghatag hin world-class ngan dekalidad nga academic services para ha pag-uswag han kada tagsa nga pamilya ngan han bug-os nga rehiyon. Tikang diri ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malien, Eastern Samar News Service.